da bodwem na emoja enso edi emu afurusamu a yen kan kire Zawe se woni yen adiniye anya asem keto akora empempi no ya na meta kan wo bi wo a enne wono so ebeka se krupo twedi aboba se yadom ene na ani ne ye adai wakodwa so wanyamfa so wakodwa so ne sika ayira wakodwa so akrofo afa no nyoma eno ti no se woka se yemfa se dama krupo twedi apo a duru ba bi akwa bi so no obekunkum nanim kakra efri se efri anopa no na wo sirisiriwu na de bai na asi anwumrei ama waka nanim asiso de bai na asi anwumrei ama wo su dwirawo obi so ahwere ne dofo biewu obi so ahwere ne maame ne papa anwumrei o nanso so no ne nyina kamfu ano krupo twedi apoba se yadom ne twiro ni mu wo se de besi bia no yemfa enase emfa ema no sanse onu nanim de ye enempempi ya na woye ede ema ne ma wofosa wa wosi adaka wo kan konkotema meni wosi abitie sija so sikofans wosi sikofans ideas hey wakodu masamo wira fidie ema trom obedie kopa bibidie Asem Mpe Nipa no ya ba no na ya ba akwasi pinti a wodi obidie na oni obidie enso ene Sompa Asem Mpe Nipa no ye ku akoyanim ye ne danchamruso ye danso mu Sompa Asem Mpe Nipa wodofo ye ne agigin no ye tinso nani amadodo no a enso aba besabianom eye Sompa Asem Mpe Nipa no a maka cho se sisem apo mentemme ho ase eno na de bedan dwumadie ya ni apane pomasi bre ni ade ama kama ni nyina kamfu ano asudua bua no na ye pese ye nom ewo Ghana memu ankanka santemam ha na nyoma enso ekontem ede ema adehye wa santemam na yefa chiakase enko na yemfa enkoma sofase dikro sofase dikro na nasu bonten obomfa dwumadie wei eni agro kra kobo de he wasi kobo de he na wobeka kire wo osi lo pipi wasi demumu de he yanchia sports crew no nyina omomfa terms no eni agro kra abew wasi na bebew na abew ne ekon na ye de akoya nim Sompa Asem Mpe Nipa no na maka kire so ye ni ohwintim prekon ye ne atibunu na ya san ate kokko ye kafita ni asai akatuntum Sompa Asem Mpe Nipa no ye obi ka kira santeman ena nwumre en ye obi kira santeman enya asem keto akra Sompa Asem Mpe Nipa no medika ka kira se ye sisi sempa de ye dwumadie we so enu ti no se ye baba pomo ye de ye number no ebetudwa se de be ya obi biada wo hiamwo bia no no aba Sompa Asem Mpe Nipa tititia ni akon na ye de ajo kama pa ye ko akoya ni manuma ka che se ye nimten na ye ko na ye de akọ wo kiti kriki wo se akokọ wo hu ya ye ngro ne mpaboa de biada omna samo bibia bokọ de Ofo bia boko na so nyame wo tumi kase arewo bi na mete ya ahamadwen kakra o adedi asemo ya enoma bi sinese onim hu nim dia na wajai na omo nim hu nim dia no aye ena yenwa be ma bia insu yiri na edene ko na onene papa ne koye adwuma construction inti akora no eden nsuo no edene ko ena obi ogina nchen eye se okwa akoyi no ya odo okwa akoyi nsuo na yiri nkan no okay nti akora no de ne ko na wotietiem nti de ono no eko save ne life no momawu ama de ono nsuo ne de ne ko no otiase aitesi ya na we na mpese mbusa se fa ko na nsuo na yiri no otimi se nsuo ankasa da ho but ya se drum bi na se nsuo no yesa na onim hu nim dia ya mentomo obako ya yesem obako yaw ya wo bi o hwa wonim dware obako wonim dware pa ya me swimming pool me kwa me na mano me kwa de mentom bebi ankura ne dwa na me bobogu me ho me bi nsuo ko ma so me ha me pa ifie nye na menim se nsuo ko asum na asa de nsuo gum na yelisi na asa pi the whole day disturb me pa se nsuo asem de enti ya na me bobogu me ne nkura na edi fusemeka
Kevin sere enwanwa ohun no ho so re eno da ni tope wai me nko me lake mako home prenu na me na manu sa no mo sere me lake de da me wo Kumasi Polytechnic no ya kosa no esa si wiki de kosa na me bubogu me bubogu abeka se dwade ma bi ye nyina ya dwale amempa ai to the Kevin sere wai nti ya we ne ban se ya Nipa ko ne boni awa nyina nyame de beche na na entina na me ka se fa ko an susu aro na nam no esupa da ho ka esusu eno no nsu enim ne susu ko nipa o susu anu me mahunim no se esupa da ho na mo di fia kam suo no entu na ye tene ya jeje wo kwa yi me di obi kwa de aye sacrifice a wo na oba be yi o ne tene okay iti na chese sa de nipa hweye wo ho bebia susu anu fire esupa da ho de bofu achi wade akam no na magana from baby no say no but nipa bi ani na wo ya momu ka wo ma fada nka otimi ya yanka wo wani o wani di mi obi kwaku chao ami hu ade wa be se anopa mi ni di ya mi hu ade pa ba odi di anani na to ko di di an ma ye ni ha this ya otwe ye ntro ma manfo so obi metra oh na maybe first FM kantan kranka she nkoma ne ba mu o usu she oh ni shi ai mpu woman ne so ntimi mfa afuro na chief producer say onkobo adwe 7 won wen no musu no na onpromu ye tete ho abe ne boso me ensan na ye chechiri na sister number say afa ya furu na opeso obeda owusu ase na say we na esre kwa ya enkom shere ko yo mom shere da bi keka bi de ya me se enkom shere te se boxing boxing nipa me no gya ring mo ko no tutubo na do ja utwu tan ba ko be kan e kan na lande an wabo sa na enkom shere knockdown number because nipa nta so da na ka se pa na adwafo wa utwu tan nipa dom no bi di adwafo wa mfo wa be wo when the friend I Eric wa utwu tan bi di Eric no ekoko when the Kevin ekoko abonti rasta obi bako bi kwa no ma hu Kevin kwa yibo ni din wo Sompa ya bon din Sompa no abegina la ni ayaw nti eno de ehun ntama nkanye ni o se kwa kuso wani makaja je nkomi enko wo de me amefa bombo ne man nam sofo la na mtieti omu ni musam wi ana matwe recording ya omozo mbeba ne we ne baba ko wu ne baba ko so kwa ku asema wo kan ya ye ni abro egusu kan ye baby a terrain ne nam no Ghana manfo ho kire wo mo Ghana manfo pa kwantu atu ese nya mo foto ana dodo no aso nya wade epekunu dodo no aso peba sa de mabobo su tie ka se mo nsole me a ebefa me na me ka kire wo tie anya mo foto on debi na omo no nyame nso ankasa nkire wo omo ye frɛ omo no omo ko nyame ankasa nkire wo aha so omo no omayo ma so omo ya kwadwero mo mpaye na ese nyame wo mpaye a utie ne wo te ne wo de wa busa de be ma anya tan na nyame tan obi ne mo wo na wa lazy wo mpaye bom kwaku enipa bebire hye nkom wo hasode no eduru ba bi ana unshira na pie yese nyame hira wo nene na beshia senti na meka se nkom hye no ete se boxing ring mu ginem bro no Mactasin totosa Mactasin nya obia na ye yi o no nim tokwa no tatesh nyansa na ana wo to bro nso o yirim eti ana Bruno ka chen se Mactasin bro ka ete se cement bag e free so abebo so o yirim ti wutwu mutana ba ko ka wa betofom ana mo de bu ni ba onua wo ani kwaku wani na unse wonim bible mu kwaku nim bible mu na wo ka o hya egina na o senso a eye adwuma nti minim de nti o me tete ha but ya fa adwen bi na se ne ye betumi de yawada friend na ki na me popo ye betu de yawada bia wo ma kwaku we nyanto kwa men kan bone ne mo me bo prophet me akwa aba adai ye mata te se wupo nyame asem na kwaku wupo yi ni de zo bia obi no de ya ri je ni pe bia na wani obi akese ye ma
abusunya a ɔmo de hyɛ ne kɔ ne ɔmo yako na ya mo ɔmo hyɛ de ne kɔ sɛ etum le bi na so nipa firi ne kram sɛ ɔkɔ ya dɔyɛ ana papa ne kɔ wie si ya abusunya bi sɛ wan tran ne baabi kura na wanya asomdi ama no na nso no ɔmo nim sɛ ne nkrabiam no ebehye mu sɛ ɛda bi si ɔbɛkɔ frɛde je wo ba ne sɛ na yɛ bibia wɔ hɔ etum le bi so a engangrabia no ahɔyie bi no wanyɛ na ama bi ayɔ ndina Yesu ba ya no Nyankopɔn na asoma tumi kura no ba no de ahɔyie fra na bra bɔ pa nyɛ sa ne ɔbɛyɛ owie de tum de bi a me kɔ hɔ nyame na man kɔ hɔ ne papa da no obo no studio hɔ wura hɔ na ɔse da bi ni ayira no nka ho ba we de wura hɔ ma mfa wo yɛ suspect wo kan ade na yɛ obi sa ho so me kɔ hɔ nyame man kɔ hɔ kora na me nya asomdie ya tum de bi a hwe nipa na wo korɔ no ni ɔyɛ ma wo a wo ni experience wo bɛkɔ te sɛ sɛ bitafrache usane aburu sanya na bɛyɛ sport sɛ duwa ni mu asrepo wan ato a wo bɛto ho no because your boss unu so so ni mu a 10 million bigura be suwa me na so ya da wa manantia wa ti asem na se nti wo bewie na wo afa ho wo abɛtɔ wo so na tri dia ayi na no na cleansing wan ka bi anhwem na ni experience ya di so nipa na nso baby adidi ye sɛ o di to mi dia pressure ne sɛ bitafrache how nipa ne ye ma ne sɛ de o cherish no itima ayi mistake bi eni ban so ye wa wo papa o 2 years pa na nso amina to swimming pool wo with me no ze me dare enso be nya afa brade Nyankopɔn ne e be kan atro se koye ne abetimi ne be kan atro wani mna ho so na aba na da wa na papa no ya ese fem fram e bo ba sa se be onye kwase na esi ye ne kofa ba e ka se akora ya wo koyi obi ayi mambie ayi dade mano ayi to ne ni na edi ndo cheki za go egu ko mu kura be kume eni mi ndom bragu no nya nkwa na mewu bragu amiwu ya se mo na tu anamonti ese Kristo hwe yeso se to da bia na one nanano mu nsu akasa na ne ma bi wo mo so consider because eto bi amfonso na ma abufu aba na yeye nim ho hwe na mo de abeyan aye ko mu keke nti yawo ya basiri nim se na de eden ya abrabo kasa obrayo kon yes nti ye be di tu obrayo kon mu nsem de bi na afemi e wachi no ye de abre manfo nyame hia se da nso odi bi ba mane ma ye kama no ke anoti da ukua da bia yo brayo kon odofo na se de misi kanu no obi ani wa brabo wabawi o da bi o anoti na mpempi no was papa wedi o wisko so jai ne pukura nso togum anoti odofo eduru ba bia e was abrabo no ye di bi ye mfato ho ne esuamu ade na nyoma etumi konkai edema medical card to say dwumadie wedi ne fa dodo no aye futu sem ne atatene se de nipa utie yi a na wantie yi so a ibesi so wunam na ye de wasi tempo so anoti na ye ne apostle boa apostle said boa ono na ene ye ne no eba behwehwe komo wo brayo kon adwumadie so apostle said boa wafam papa abrabon wafamu a enya asem keto akora na wadofo ma menka asem bi na efa tu trim ena nwumre se not everybody asking you about your plans is praying for your success. Not everybody asking you about your plans is praying for your success. Ne wona wo busa se abrabon no pese oye den na empokura ne ya adwene se babua wa brabom na wo de ye nkomodie orofo ene me ka kire se saafo no a wo be ka kire wo mu no enye omu nyina na epe wo nkankuru wona wo bo wonsem emma wo na ususu se wo mu ani agye no saafo no nyina no omo mpe wo kankuru eno ti ena twona ka kire wo se eduru baabi ade wonsa bokum eye no enka emma wonsa nifa ekura entumi enhu ena asam wa me ka kire no na eka wano tum na ye kom na Nyankopɔn enhyira wo nwie ansa na obotaye no a opese wo kuduru no watumi abie so we ye Sompa Asem Mpe Nipa no a apostle said boa ye ne na twetwe nkombo a enya asam ketwa enne okopie mu prison ene yetwam ne akọ prison fie ho ne akọ twetwe nkombo na ye tietie prison omo akọ ho da no a ehwa abrabọ no ennafom ene ye apa ene ahokyere pa aduane omudie ye kamana omunya nsu papa binom anaso omo boni nti ye tuo omo so ka abra ye ma omo aduane papa bi enie
ye tue omo so ka wa bra ba bi omo dan ye se muwa bi e fra omo krokota omo apai wo ho a edwe wo mo aban bo wo mo ka so omo ni di ennom na omo na ba bi papa na empokura na enfom so ne bone a waye no ka won kombra na ko nsua hu nyansa na wonyan sa de no ye busa so omo koba kurampo ya na omo gya na Apostle said boa ene ye ne no betwetwe prison komo okopiem e won sabom prisons de no waye omo follow komo no wan hye da anya hwe na ye hisem ene manisa ebasa dodo no na wa afiase omo anya hwe o dodo na wa afiase omo nim de omo ye na nso omo dem ene ye betwetwe sa komo no ehemfo no okoto wo mo ho Ghana mpanifo na bi demu ana no so eye nkomo foforo Apostle said boa watena se yeko nyekoti yenwum no emrasisi obra yoko abrabo ne bo eye bonapa anu kwasem se obra ayoko abrabo ne bonafom abrabo ne bo eye bonapa Asem Apostle memo akwaba mejoso bibia boko de awurade adom nyame wo tumi enano menam sana papa bi se apostle ya wo ba odwumadi so de woni akufu ado sedodo enam se sana dodo no a eka enam se na akohu no ye TV na teko o se hwe TV na teko aya mo kire ye kwa afoforo Facebook ni YouTube no ho na metie adwumadi no every eno ti subscribe share afoforo hwe bi no wontie bi emfamfiri wo ye ne Apostle said boa ena ebetwetwen komo no Apostle Mira. Ewie ne nyina ne se afedie ye do kopiem e wa afiase. Yeah. No kure. Kopie ho. Na Nsawam prison. Nsawam medium prison. Okay. Ye do ko court ansa. Tribunal. Ya asemo. 81 ko de tribunal kwa na kwa political you say bibia abano efa hu bia abana simbia se government no also no de ombi wuro mu no tribunal no mo de ko nti media no eko yon se ashas me ka kire mo se friend say ne it was almost secretaries instead of regional ministers no nti me fefe musa nti mu say pure na political so that's it. Exactly. Me nema ebe lande wo Togo nyina se me ka kire mo ni nyina ka ho up to now in some medium prison. Okay. I'm se bi ne awurade ni twa kan bia bio. Awurade antimi amwa. Dabi. Ti na obuafu awurade. Papa. Nyanko. Me ka se nyame kura ni ho. Eti me Bible amade uru aho. Na so Bible wan kaida no. Man kaida ma wo prison want to the movie. Bible no de no wi ho. Share. I say soft. Nti o do rapport contempa. Na teze prison for the omo Bible no bakura omo ato wo mo. I say prison ho nipa horo de ho. Politicians wo ho. Okay. And akromfo wo ho. And akromfo mu atorenchen for pa robbers. E wo ho na akromfo nketo a wo na mu twitwa body. Nti mo group wo. House 1, house 2, house 3, house 4. So Osei correct mu say ahihye wo no. Utiri kwa na wo na yimu. Why wo na yimu no. We tiri wa ha na we nso na we tiri wa ha. Na na che no. Sa no me no ho. Oh yeah. Number 1 house 1 ho no. Criminals no pa no. Sa no omo absent no me ne sa. Say hosa na de no mo mada no fa nipa betumi afa na mo ho hen ha wo so mo edo gbako ndos nti twa so da so e prison ni de zanka sa ha prison no and this no how Europe mu de David ha de wo no ura prison na bakra na o emu utase emu kura but a honam ko hu say prophet say ya no mo da wo good na meka no ya asem o na se we do obi humegu obi so ayade wo ha obi abenya bisisi na we kura am say omo fa ho dwane sa hwe uti ko ha na uti ko sa we bi
ebi na kon ebi ena da wa ohwena no pa oh wo de fa hunjo no sanete see no aha oh aha we kwa dem se kwa de dem o e kwa de dem but house one hono Jesus Christ na sa house one he for ne wo ho oh ebi mo kwa ba 3 times obi wo ha kwa ba 3 times inside hono ye wo anyuntofo pa a Christopher anyuntofo gudam ya na ye di wo mu pii koto nyom okay be obitwa 6 months okoye omom ko beto more than 6 people ya na omo peso omo ba ho na ho life no yo mo fa na sa eye nisu de na chi ni nya no so ta say ewi ase hu anokwasemo ndi ya me kasa kire enchiri ma no say de ashase no kan say papa di fu ka kire me say o ma o kan sma kire me tie I mean no em say me fumo kwan kakra okay ene de me kopie ho because o say obonsam nyankopo apam no abasase so nti ni pasase so for ne poase fo nyina enwie so na yesu so bai o so wono ne kwan ne okre so ena Kristo no sa kan say bonsam oya atrofo nyina ja nti di troba ko pe onya bonsam bibia hye obotom wafuna damfo because what di tro anokwasem atro pa Ghana sisi sunu se Ghana atro go and ekoso anokwasem atro nti ye youth no nyina say 100% obinya be 90 or 80 to 90 ya mo atro ko no mu di enti prophet omo na ye ne mu di enye na omo di mu so we eno so sa aduane be na mota die aduane die so wo yiru ofia oben aduane abro what I say obeye for achi so pa ya od bisi wa be 2 weeks ndi wonu calculate set time say between asa esa no abribi na wo mo ho ne die obo fre aduane bi zontori aha na no ya die aduane no ayete say anwafo aduane bi ana ayete say zimafo a check bi no omo aye no buka banku no buka na enkwan omo de be die no e na ama omo atu din sa aduane enkwan ni zontori no na je say zontori na nam ni mu ana nam say zuma apusa nam bi na gum keke so that say na je say ne me no oh enti sa papa nkwa no e madam fo na me kenya me say tama me sa e back na urade be father for me ko me share bible school asina me ye bible lessons na that no na me ko nche me ko kenya me asem no pma sempa but ye mu de na hoduan no nkora na omo hwe ye no omo no eduan ma ye no omo na decide eduan no ka omo omo se wo ye bi omo de bi bre say prisoners okay ntu ye prison what wo ye hwan kwa na ho a president kwa na omo de bi ba se wo zontori no na ba e ho so ye nkora omo se wo ye ho na de aka na de ad no ho no odi no amen nti e na nya enti emra no ma ho kwan se anopa awianwumere so obi aye ready so bebre aduane on be mo di tabia visitor betumi aba ene ni nyine wo ho well minimum de se me be time ne de na wo ho okay let's say wo hwemu o prison for aduane nya wo enye kura enye minimum ni se me fi wachi o na ekura ni mu aye de se sa ta kwa de ne 94 no har me fi o enti ene minimum se o ma to musika no mu dia enye prophet yes apostle yes omo yade a omo asopiti komu no ya na enso ani eyampa infernal ho na eho no agise yare a minor
say be malaria na ti ade na ba we yare pa mo local hospital e ko show kama mo ko show o ko yare pen me Dabi manyare da o dem mu fie say 6.5 na ni nyina wo twa say 21.5 years order for no mo hwe mo so no ya na omo tuti mu good na mo ye mo kaakai sanse me ejina wo a wo prison hon so so de akakabin se nko hode a sa no betiti o mo yeso yes okay so je nwango kana so nya ohwe nti order for mo very good am me ko na me wo mpenfo mienu nsamu hono penipa hono na assistant no e masorba okay me kachiro me na nam kofa no fi ni fie na vrungu ba boko bolga asori okay no pon am asisa ono ane na yire ndomako god so good me ko e no no ntimi de me fa nema easy okay fa nema easy kura apostle edie be pa na enwanwa ehu wo prison ho pa me kasem ba kon chiro me ehono ehu monsamfo wo ho monsamfo wo ho say domogu ho no okay monsamfo so nya kwan ba ho because me experience bi okay me ka chiro say me brama ni ba me ho am me sa fa urade no me ya continue to aso a nearby say me ya continue 3 days 7 days 14 21 and so on, so I could do 42 okay na urade bi ura me pa am sua de enso so ne mua anajo edum okania nti bia won so onai opesa usua de am de ntuma kuntumiti ohun na mempa ne ti sei the mpaso for annex political house where you be eti mada na me din tuma kuntru ho na making camp bible ndam so ara me dae edem na nipa 4 mi jokushiga ne nkofo be 2 soldier 4 say rolling school bi na omko for na echi omo so din de say me ya che me ntumi nka kushiga nko anam kan boys have no more me nka omudi me refi na me dahwa mafemu ada ntuma nzu kuntumiti o de metia se obi di bibia wo me hwe metia mu Jesus na mo da fom ba no say brother adan na me bie mani no na nipa o yes ade no ana honhom yes ade no iwura ye gate no okay ya tumba to wura mi ya tum dade so oba me fia me gate man dade wuram na wuram me kan say Jesus na me bia mani no na na wontimi nko wako no dan ni aka chem se menyaw oso nye awaro ne kan yi na wurum ko oso nye ne ye wo mpa ebo a wo bo no ana I don't know say nipa na di mechi fi ashase no troublesome fam nyina o so that say ndi bia ho no obekumi la say kura no na je say onya wa ye de person wa ye no wa ye wi it because ano nti omu nyina sore ba me nche be hwe say ayi bia wo me fi ha obi dia wo me woni an na ekono obi anso mi apuno no na ho no onmu asisa nipa no efida we mu na makoda ha be wa week time na mu so yi wo mu no mokwa na mu so aba adenti no me ne sa se mu amoda ha se nipa fo no amonya adwene bi adwumboni bi mu nsusu adwumboni bi o ta se ebisi eba ho okay enti lucky enough for me Friday no ena almost say ye na ho nyina nti wo mo ha no o mu di bai o mo say sa o mo aba foforo no no mo de mo ba hye ho enti e free ho no o mo ba hye ya na no
Ohene pompa na omo didn't buy prison. Oh yeah, they Minim events as a ton. I don't know. Ohene obaye nyina rebe no kama na ono koye no koda mempan so mempan no de koto so Friday, Saturday, Sunday ade bechi Monday no na ho bibisi a se obi wu a nyina brobro ye dan ho drawing the attention of nkofo no order for no nti e bru musa na order for no ba o mo mie mo nsoso so mo nu de asie do metwa ma time na aso anopa 5 anom be bia mbe ekoya me mpa no na mda so no ohine no bra so wu Adade na ye no. Do I know? Me mpa no mda so so bi dia de be wo me no papa no ohine no beda so no wu enti na nipa no bebre o mo ada houses no mun say me na so bi ani baby amda me mewu. I'm telling you, until I'm kase hono, emunsanfo ba ho. Nipa we sa no ye me hofa. Ya mami dinechi. Wono nyen baby ko sesi na buko mpa ba ma chia yi mi ame ba no beto no se de bi hu no no. Sara no what why? Hu no prison ho. Mi hu no vision mu no. De be wo. Ai. Ba yeti se abo bi a ye did not to jaso no na wa momo bisa no ana obi a onya accident na ejahye no sa meka no. Okay. Enti na anya me nwanwa se sa adi ni siye because o catch them say onye smenya nti na onimu se mi na me da ho mi de sa me jun se nti wo ba be finish me kura na obidi na ho bagiye so enti me hwe abrabo mu se de ne matoto mea emami de me efi ho me de hu ema urade ye e wo prison ho ha e kwabo nti na akokanya mesem nsawom o mama moko oh yeah so mo di bi ko ewiro mom ko ye ekododo nkofo garden na dade ne bi mu so ko ekotonyum so nti omo group na me say omo kwa no masaba no ye na ye kanya me say no mo de ye kan mo nti omo kotonyum no ana yenso afi mo akanya me say no so that's it mo age collection ba goji collection way omo na be che ya de no omo cha mo ade a omo nyim firi mo nsem omo je order for no na wo the prison wo this guy go here Asem o kotore o eti bi a no mo toto se pan no na da be mo toto ahwe mo nsem na ko but me urade ni mi di ni ye ho wo mo me koto wo nyina penifo no ko siama British Ghana British High Commissioner UK me koto no ho kwampieni mikoto no ho nyaho tamaklo mikoto no ho kukubite mikoto no ho a lot of them and it's a be premo paper bi akenkai politicians no okay so me nam kase me ne dabi paper han de bro nya bibi ankai ya famro aji se me sminya link of America ho na me ne Bill Graham me ko me ye distant education Bible school Bible college ebo prison ho prison ho nti no mo de books no bra me ebi na me chere ho na no ewo me draw nim ebi kura wa we he book paper no cover bi mate na adibo mu na mission nti books no mo de ba o mo twero prison no chire okay me di no ho Pastor said boa ADP in some medium security prison PO Box 305 in some Ghana nti ebasa brano ben bosome monthly na okay monthly nti course no ye wia no mo de aba
no mudaba mam hu certificate nyina apostle ti said na wo ka wo asem no na duafi ho nipa tawu pa pe aduane ne mu na ye mu mu hwe na nye no ne nipa tawu nipa ntangu sa because omo any wo mo pa omo hwe wo iso an complaints bia o yare na papa we me se obaji misunu o ti asebe de we beta akemi eno ntanyi no beda ho other houses no nipa wu but nipa ntangu ntangu sa na intimi jamam ko dia gro kakra football nyina e bo mo park nyina football say has a football ball yeah me kram bobi na say because me call prison na me 42 tina me okuzo nya say avila ko 36 na che say wo nyini kura na nyini sa na me you omo 42 nya youth apostle na ba na mo kitchen sem na manfo keka se ija mo sori nyina mo na mo ko twitwa banku mo ka prison afo na mo na dia mo dia ni bibia mo na me say kitchen cruise no ho mo ye dia no o mina prison afo bi en fa enfi kuro me ye dia ma o mo na ye na mo nye nkwa na yi kakra say ingredients e de ba mo de ye apostle da be pa na wo wura ho e wo prison ho je wo nsem me ko me wura prison na me wura ho me dwin se me nse ho me mfata ho what I say because at that age 36 to 42 na mkopi na me handle ska na mo ska pa ya kromo ha kra no kuma se if you borga batoto adan TUC hono me to adan me to nsase 9 200 cities so et was so kwa ho that time 200 ni sika ketowa esa kwa ho to 9 me fi prison by na lance officer or minister hano menina na eche ye fipam okay eba no asase se me to enso manye bibia paper obi ebia ho se me to tu aka no a chochoro ho yi no kakra ro na me ko tu kwa ko boga me ko abruchira mba ya nti ba ko kra me se be ba no oton ni nyina no me sa ton nsase ewo fi fra se le mex enimo ho bokrum enimo ho no to nsase 4 akon ha na me nsase so ha me to ma me de asafo a papa no a me se o jeme ewrade ba na jeme no me di na safo to so edin to so okay enti na me handle ska that time enti me wura ho no me wura ho yi until se minya soja ni bi ma obaka kire me se nkofo bi wo prison ho e do ma ba ho means bi hu o mo da o na o mo di me ho adanse a kire ono prison ni no ani soja ni no okay se de mi city brana me run me business no o mo yakuafo me boa wo mo fuel no mu di go mo tractor mu di ko ye ayi nsa no mo bitua meka nti o mu di me ho adanse a kire no se wonye ni paboni ni na san bi na ama na no mu brief no nti me ho na obae ba na me trans se de to no mu di nkomo ana se ho na ka kire no body se won apartment ya branty we I'm saying won we be saying we soon so mo ha I'm so mo America ana okaje se David o mo ha na almost min kan che o se oba o mo ha nti ma yura ncheche okay na papa no deju ba kuma nti for about 3 days time and now we invite him say yes me so for na ade na me ma asore nam so baby aduri de eni nyankopo nam say me bible kra no mo attitude dey you know nti omo ko so sra me
no mo say o mo invite him one day say enko asore ekọ asore am kotie nchechire na rafi na me kra ba me ho so enti me wura ho ne de me call first in the first 6 months in there na ni yakopon ya ka etun kwanta ya pai because wa mo me kra yakopon wa but later on I say I didn't know I was running a wrong way. I was running the wrong way. So me team who feel yakopon who prison one just a chance ni fee efi na mo fie no na me kwanso do na me papa me tia parasem but na it wasn't enough no say me ma Christ pa me talk Christ here because Christ na paya me madua ma society nchire ma no de ya na me ka kire wo mo me pese me ka kire wo mo say emfa ho wade awusua emfa ho dwetira wo ma me no papa bowo say Kristo amemu a aje say Urade na bie kwa bi do fa kwa ambisu na ansa na ohun se was all the mo ha Kristo I don't that no ensi wiye enko yiye ma oda about to duru ba bia ko Bible school ho no nyame nam so esakra afoforo bi o prison ho ana papa kwa beso okay say Bible school ho nti mi ko wura Bible school mu no me kafi time mo me ko asoro no kra mo be frame ma me ko asoro no na omo sha se ma se men kanya me asem so mun se me pastor nti ho nso ye wo ayi asafo no kabo mu United Church okay wo prison so I said the modern the United Church exactly na enkremofo no so e wo so wo mo de okay mo so wo mo de nti omo hu me koto aso be 1 month no na me contribution no so papa yi obey mo friends access and I said I'm so ready me chese obutu aboayen bobo homodin ho enti omo sha ase ma me puppet na me preach no mo e ma me friends say ngoma e de chire so school mama kuma no mo ewo A and B nti almost say A no kra me bro so nti o man book se me chechire B for no nti B for no bi group o mu nyina ba me na me chechire o ma de okay so nti nto bi na me so ehunu awurade ana me ba first na e ba TV so no emrantie mi enu frɛ me fi achim akwan so ho baby achim kutuku say say enom so omunimo omo say omunim se ti asokora so what that is was that so omo me ka say na me ne wo mo koye empaibo Fridays okay annex I condemn annex nti condemn for no ho no mo annex na next oni pa be 20 baby omo de MPP ni bi pen ni bi ekoto ye no mo ka se pen papa no munim condemn one na asu ko preach no ai also ya na yakoyi omokun omo no ai obabe de yi omokun omo no annex ya ni pa 20 wo no mo de NPP ni bi ekoto ho MPP for penning for no pa baby oda no abayi wa were ho nti o ma adinti no mo treat ni sa se politics okay o mo chie no na o mo kwara body da chie ko mo de chie ko ato no na baby oda no nipa baby oda ni asa ade chie yaka no ho hwe ache se we di a church pa kwa mo kumata no mo chie no ko to no ho oh de set to say asem na kan about 50s mu na make ho asem no independence time no okay kwa mo kuma buy no chie papa no oh mo betin di ko fi mo kai no we dey kwa wo be kai MPP ni bi mekai enti o se na me no mbom paye
na me yusu quotation bi say Awurade ema ewia ni nyina so ompagya ne nsa na sa kunkunkum no entwa wo sabre na ye bompa ye no na ni Monday no was it Saturday or Monday no much di pa 11 na kokun omo nti no mu nyina ha boto ena me ko share on kom say Awurade semenkan kire omo say ebi nsi bio na brano ben na no mu yom kokun omo abra Lawrence pebia peso kunipa kwa bra o pebia se kwasi ada no yibia kokun omo eno ye condemn for no na no na wo se enwumbe na omo kokun omo obosa anwum no anwum no na ma me eno na ma crachifo enkofo no mi me se aha ana me se omo ye de nya me number nso mo guru mo se na me ba out no ka me ko school bi am pese me ba outside Bible school bi on na me yeah na omo ano mo kire ade wo nsa omo no ba kon ene Christian Service University okay omo na ebebie ho no nti no ono nso kire nkofo na de okay na otis me yi me ba no omo na kire ade o otis ma ba no no be hwe me otis me aba note pastor note no buy no say pastor si no me pese already page out pa to me enko school bi wa ha Christian service na ye pastor onyan ba be Christopher Dua ye bishop o say Christian service for omo nsua omo nye ayi ni hon kronkron ni am say ene school be no onim be ka pastor notice jana sem so mo the doctrine no ese doctrine there obi esua doctrine no so that say but hon ni wasa so ni ho what you say hon ni wa so ni ho but anam jakro na pastor ba ku bi aka ben be yi tambia be hunu ayi so a ka kire wa se papa we na kam ni nyina eko sa school no kam to aso a me ba me fi prison ba na me wura hokọ me ko ya anka na minsu ye baba okora de nso kam minsu ye eti ho no o ma me kire ho ma de no bebre ibi by omko Bible school outside ya o ma ya sofo na ade Prophet Satam wa ye koyi o makokun wo mu enwom no a prison for no eto ana wo mo ya koyi wo mo ekokun wo mu no mo na eto nwom no mo na eto sa anwom no so de mu aye den so mo to mi yire fika ka ya bra ho se mo se o nyamitie masem Famia wodida au minyami warankasa famia wodi mo enkomu minyami ehumi mo na kire se eyomu a omu ekọ omu last in breath na kire se omu mma omachi bie debi yese yekokun mu ase wo mu kwa ikun obeduru ya ofia poku ase bridge no na wo kwakra ansa na we do school bi na wo left ho no be pop bi ho na ikun mo no mku ekun mo sa na edo makogu punim I don't know say me won say omtimi ngbe bi ado mbako o se nyame mfa omukra me nyame humi mobo me wogidie kese se sabre no obi a na wura hoto sa anwum bi sre bonifacha o se nyame de che bebre sa na me hu no
prison hono prison anya ayisa house le nkofo hunu no nipa sakra papa okay nipa sakra oh se nkofo behwe wo mo abusuafo wo ho ama omu information omu ya no apostle mebrako kire se satan no de na nye nei bia embra no se wo yebetwa be yibia kokumo mu tambia na ekokoba no se wo mo start wo mo nyon mo sande na je se wo mo aka na hunu se asem wo se obi afro ehwe se wo mo to sa no a obi afro gina ne mpaso na ohwe wo mo ne aso mo ye do mo ko so mo line no mo ko o mo na park no so park se da ho bi ni part 10 11 o mo fa odd number 9 it was a nipa bia bedi boni o Ghana for no munya hweye eya sempa o Ghana for nya hweye pa kire se no kure ni omanu anokwasem o ekukun bia odi ye bo odi na no aba eni ompa bo mu odudi a odi na bofa so toto mo nan wo mu ansa o mu wura ho no kofa mo ya se ai unje from say sleeps da kwasomfo ma pictures na mo to aso no mo sanso mo ko no mo she prison atade no ai kokoro ne da show mo o ye kokuma atade kokoro na show mo abozo ni mu hu wo mo dia mo wuretimi hu o wure obeho papa but eyenwum omo aka say suesua wo prison ho omo na eto omo na eto sanse omo se dakubi e de ba be fa omo akọ apostle tonyo no ba akọ na me koton ade mra sisia anyu de oni mi se me nso nye ebeye amanfo pepa sa anwum no nye sanse me hunu se unwa bi kọ na duafri a ya asotwe o na dintina da sani se yanko ne yanko jenen conference na me ko ada me hunu se me ko me hunu se ho no omo de nipa kwa omo hwa kire se obesesa o ti ase obesesa so yekukun se omo de na de aburo so eno ye rollins abai aban bia kwa me kuma time na no kun wo mo ene na de bi ni ho sa de so mo twem na de but condemn no ho omo da so egum ebre ben anadwo da suom ebre ben ye do oh be 11 to 1 ho baby ne be fa omo 11 to 1 ho baby because omo pesa omo say ye do mo ye nyina ya omo de egu dem but then say mo te wo mo nwom no dia timsa asem osi say dai be ku omo no information no ba se net die nti obi o hu bi enim se na BBC to be at be a time be 1 o'clock 10 11 no more for mo so o mo ba eti obi na obi si pa de ko so mo bo mo nsem kan ho na abrako no David ho nyum no ho nyum no apostle tobacco mi enkoton ade mna sisia wa bra ye kwa kokun prison for no mewra ko apostle tobacco sa open mu no pa o mewra o se o nyamitie masem famia wo dida o nyamitie masem famia wo dida au minyami wankasa famia wo di omo enkomo minyami umi mo anunti wo si wo wuom enkomo ewrade wo de famia wo dida ti wono no wagye atum se wo kwa ko etine jefo ne mo ane jefo ne Yehova jefo ne Kristo na me wogidie kese se saafo a wo fa sa yawo mu nyina no dabi be hwe mo heaven ho amen se di daso ho se e kina ye be fa wo kwa kokun di a e de na ese wo ye ese bone fache no mu nyina orofo ye ko 21st kene kimra o mo ne siatica expert no orofo
prison komono ama mayemre papa 21st kene kese men kan kire o say sa asiatica na ye ka ho asem no ha adwene pan trim biade se de besi atwo wiwim no eno ti se uhunu pe na bon ka ye se usisi na ye oya fa oto no to ase ho nyina na osire mu ho no se de esi twen na kokom wo ko na ase ho no atwo wiwim dia na ye asiatica no na sa asiatica na so wampe ho asem ani anwodwo ya de stroke de no ba bebom ama ho akere worofo 21st kene ke ba ye no dodo no ana waka dem no bibiduro so no wode ma wo mu nyina asode a omu ewo mu nyuma so omu ye adwuma worofo the sciatica expert ene 21st kene worofo ye fa sciatica yade no enkoda wo mu wo man Ghana mo 15 branches yade ahudu bia ye fa koda wo mu betu yade no ase na wo mu so ede amakuma se ehwa wo besi so se ne Sompa TV Sompa FM na wa brusa kromu wo bro ase cancer contest ko junction en krandome market wo hu wona wo ho sunwa ne nkranza tachiman 21st kene ko se brei na yade no yentu ase emfa emma worofo na no ya ni ko Europe bese ko South Africa sciatica yade no a na yikutu ase enso ede ma adehie no bi worofo ba bibia da 21st kene ma bobo so no okwa omo ebehwe kama pa na watu yade na se na odi amankaka ene sciatica yade no 0540311311 0540311311 Roma for the drew eno ene friend of Adamati Seba Mr. Orofo ye de gidie ene mpaibo ene nom sa duru yi sanse bibia mpaibo wi ewo mu bia no bibia ewiem die eno ti Roma for the drew no yemfa mpaibo entechiri ne yemfa gidie so enka ho ebebo e pa Adamati Seba Mr. ene medi ho adanse enso ede kire no Orofo duru ba bia utimi se onana ahonhunu onasna se atatai odo se mia pe na tom kidney no ho aka no Orofo Adamati Seba Mr. Stroke yade no nyina na yenu bi yemu bobi ebeboa pa Orofo duru ba bia honam eyo ya waye mre pa Adamati Seba Mr. Orofo pressure no ha wa diabetes no ha wa yade ko ankro biada yenko na yenko pe Roma father duru ni bia kira kwan Orofo ba bia tondo tunuro ewo manga na mba bi biada wokwa ubenya Roma father duru bi ato yemfre wo mo wa homa bu so 0247919122 0247919122 Adamati Seba Mr. Roma father duru na mekamfo na mediama wo no Novigi studio se menka cho sa aponto ni abaditro ni abaditro eni ayiyo na wotwe dadie no nyina da se yenkai dum photo anase video dia wuyom to twena enye yie kura Orofo wo cameras ahodo a chese omu didi dwuma no a wadwe chese omu ama dwuma enso omu wi no de brewa fe eni so da hopa Ghanaian film na wushutu a Novigi studio se na mekamfo na mediama wo yekopo makira kwan wo mu won kan yo mala mabase first Kroko street ni so pe ho na abehu Novigi studios Orofo yemfre wo mu 0574715778 0574715778 na yekope wo mu kira kwan na nyoma enso enkonkai emfa emma asem asio asem atwamu o nanso asem no sas komo ayedie no ebi eda so ewo ho na mmom amamra no ema yenkum wo mu ebiem wona wadehye pimpi omofa asa ya mu no ebe mu nyina yakọ ene hyeden apostle nti ekokoba ne se prison ho se ntokwa ba ho a se no mu treaty no okay ebe o se last Sunday last week Wednesday ka bi say prison for ya odi omo ya friend say omo ikuku omo ne ade no o sia de ko kira omo ko protocol say o kan say the law of inevitable consequences. Okay. Yeah, you can be say you reap what you sow. You do na ucha. You do na ucha. Koda ho a koda friend say condemn ho a obetumi asua fe urade am wonya onkwanje anokwasem the kundi bekun the government papa ma urade hunu mo se sa ekum ne nya ide a mo kum ni pele nyina mo condemn mo nyina no bekum government bi wo ha on de no bekum nyina because the odu ano no na we de obutwa anokwasem ntu ya brantie na ketisia na wo ha wo bobra
na o bo brafa baby a ubenya nkwaje what you say emfa ho kire beba wo so ho kire no beba but wo nkwaje last Sunday me bisa me say ko fini on o bisa me say bo mo wai hwan no gi ne ho di say o wo nkwaje ba krebe de ma won saso do nipa ne nurse de ba krebe de ma won saso e wo say nipa hu say wo nkwaje ha nti say bibi na beto ma do akokondem ho a umpa ya abobo no nyame betie o so te ase nti api kura ne bia ya ebeja na do aba life okay so mu jeja nkofo about life imprisonment from condemned to life nti enko question na busanso na ka bibi say sentokwa prison me ho ase ba ho a ena free say the order from the Israel ase ena baby eyi mi koye no sel na yi mi koye a obi beda me paso a uwe no baby ed me koye no nipa na enana na ho means baby ameko bia me na me di on so panin se o ma ye hihye bi se o mbe ye robot ho o ma take from say what does no administration won kotaka wo mu na me da me demu no ankani bo bi da ho ono na omo a planting no ho a che I don't know na che se hono na boni ni free basada anim she hono mo hihye eno mo de abeche letter mo atro a mo de agent for ideas no boy no pass na she se hono so intellectual so ho pa she bueno empa ni sum yas na she me sell ho enti one day wa bo bobe mi bi si o bobe inside o no more official mo out so mo security there you say number one prison for na no more official mo out mo yiwo no mo yimo a wo yiwa ye do ko esoro ho administration esoro ho no ADP no soro no office na ADP no so madam for gonsu fi bolga tieni yo me de nya me do me pa anti na wo dan mu bi me ka sam chiro ya semu e da me demu no boy na ono da mo ano mo yes a report no ade no chedem passe ena the other rooms houses no omo yi nkofo no ba no mo kan se boy no wo ho nti boy no mo bebie main door no omo ewe yi ono omo hulete no omo yi ase omo nyina aka se ono ho na nti omo ba no omo bebie pono no na chese obi ne kochuku ya na square mfa so mo tie no na make a security zone so that's it nti omo network no yi pa and order for new informant for bi form ho womo ni say womo se maka chose bi mo kwa wo ba wo o betwa 6 months no ko why friend to the people there and mo fa ko na mo fa wa na do ko ADP ho a area minu ha ansa na bi do no ebro brother wo mo bu wo mo ti hu nyina papa ni ebi it is a particular boy no nkrani no wo be fa no anche no be fa me no be fa no me ba so you know apostle wa bre o me ana obrayo kun na me dawrade asese oba me hu Kristo e prison ho etu on be fa wo no ye ntoa so ho wo be fa no omo bonu me nimu nyina okwa hu se o ti hu no nti omo do omo konso ayehwe mpoma no hu se ehu de omo de ye wo no braye bo no butu na da ne bu mo ha no ba fami se ADP no ka kire ngofun se me omo mfo mo se nkame se di I don't know mo ha no ba no mo se memra na ADP se memra umudi mechi sa boko romo ne boko ya mo
no be afan san kame nti bi duru no na edipiti ho na mi kotna na nim sei boss men mo se set mo se boss me na me ton petrol mano boko bolga nyame na ma na bae nyame o na tire hu nyina nwini ho wo mo nwi kura hu wo mo no eti ablante ba kote eti ne nsa bi musa no se unimu papa mo so benimu no kwasa da menimu no wadi form o ma bono ni hu nyina moja so hwani ye obe hu no am say de menimu no busa crachin so unimu o say menimu no ene na dada ba akum so me criminate me anye because isi minimum howe o dey say me do adwumira makati mani na maka me ba bod mada because edum kan no de me ya no de ade kuntuma kuntumiti na maka me ba bod ma fa mu ada ade achi an ma sorry onim boom pa just one person be break prison na oh no amount for sponsor weapon and more weapon. Oh, so be nim chirasem. Okay. And they were inside and what will happen. Now, Obusam said, they cost minimum we have so. Opening, madam, minimum she. As me finna I know you from Bolga. You will never do such a thing. ADP, all the retirement cry. But then, what try on who say you know? Man, who's on what? ADP no. Oh, except we call her in my court office. Me call. And to walk on near the one near do call the now of them. Me name them in the sense, say, O man, the make on, ye broke for me who see a poor mono. Minimum, dear, see. What I say, and now, maybe I'd make calls minimum as some way I can't me. Now, me call her. And I'm got to say, the SC in Nipa Como, I fancy cool, Uncle Wee cool near Cho. Okay, good. And no Busum, because I'm maintained that meaning was minimum. I'm saying, minimum the Colosal nobody natural say, we as Messi and Barman Nimusheno say, I know Sintrasi. Miss Obia and Carry and Jim. Now, baby, I'm the Corana go for to move for back down. Omo so me sudum said dem. Na kwa na remember how you say attack so ho. What is what you man no? Me echi wo mo Me hu ye bo omo. Omo bo omo na hivi kura no. Say ho no Christians ni Muslims na e dia fra ho. Ndi say ukofra omo na we sad na mo chi wo mebo. Mo bo si pa. Business na order for na bebo. Say prison now omo na mo ho omo hu say if you are one of them they will beat you. And Sakura now hand over to the officers. One more garage been so no a shadow cushion. Oh dear, one more hopper. Aquabaco was shed that the two cities was restaurant to know. Was shed that. And so home, so more friendly. Customer. I may be a Juma. Oh, yeah. No, me only did. Do I know? Ko Bible tell the man do to you bibi. Na prison why you tron ready na wo je. Ase bi a bu how we sky obeda man na bibisa. Omo bi ni ande ade omo no mu nyina. So omo no omo anti. Na de na luboni timi wura ba mu. Eh. Nye nipa. Saka nipa brabo ho. Eh. Eka nipa brabo. Enna obi ko. Enna na say we ye okoko prison when bi kwakohye ye bi so mo ne na we ya mo chi ase kire se mo ne wonderful ya so na ko out ekoye adwuma no mo aba na no and order for no na ye time na ye wo Fox FM no usane SIC ase ho ana mo public toilet bi ho nti omo ko ye adwuma no an mo bekwa na omo so omo ko private omo ndi onipa be 5 or 6 omo nyina ko private abom nti one time me ko to ye na omo plant nyoma show moto nti oyam say senior man ye de ko yadi o omo plant sa nyoma na yeah nti omo time no da man na ka se time waso
ha no mo abasen ko omo a GB e show omo de boa omo asem ya ko computer so dwedie emra sisi ha okay oh David ma bantem do obi yes mu mbra ne ntu kwa na ma bantem sa babe nya botre oh o se mutimi delay kakra ta say nana babe mama yempe baby ntu na yenom kakra ne fan delay ya kwantuo no bye Losing the repeaters to the bloody Losing the repeaters and Bemasa. Losing the repeaters and Bemasa. Bama, Brayasu Memansa. Numinansem, one time many power when you feeling watch it, and says up in front of FDA, Aji, the graphiatum. And say, Osei Yaw. Okay, ya mahwafo ne atiefo nyina kwa babiem eba dia santiman agya tum Sompa Asem Mpe Nipa ye bo prisan komo apostle said boa papa wabre pa na utie bi fitiase no a ebeduru baabi no wo mo yedo mo akokondem no orofo ye yiwom kukun wo mo a enwum mo to no abrɛho enwum no abrɛho a enya asem ketwa prophet apostle prison hono bone na dia manfo kupi ho na se ekokoba se ntokwa wi amanfo nom obi ade da ho na obi sa akofa so wasa akobokro no ho ti se wo yes abone we bi no mo chewade no mo ye wo ahimfo ye wo a wodafo no mo chewa omabo se wi no bi wo kra me so se obi ton wi ni bi o e obi adwuma na me ne se ye de ya ope bi ato abeko obi ho na akoto bi na me I wonder why any cigarette ni na e de ni wura yard ni se nipa de wura ho aya sembo nipa ne de wura ho nipa nso te order for nso te gate na obi school wi obi ade so wo asma meka sem no meka no tititi o say otimase meka che o say Ghana no kure eni Ghana okay no kure ni Ghana o nipa bi na di wura exactly ebetu abase wo mo de wo mo konkro mo ba mo bi hye ho ma ankora no o te de meka no betumi ayo obi so business obi business betumi ayo obi business nti nipa yasem wo bi wo prison ye from krokota o ya no ma se wo mo no yeso gonsu sonkonsu se no na wa abonte ha wo sonkonsu no go no me se memua bi wo prison wa teso mutim ho anya wo mo bi na ho sa sonkonsu no bi no wan wi ya ba o mu a ombe ha o detemia omunye fumigation bi amun space omunye brano ana branye de bia I mean brano ye occasional bi ententem na wotwe mienu debe eche to be 6 months na my baby motam na prison ni bi adi sense ka sen makai ache Mumusa AI ne Asem kese pa o ye de be ban chene ye de nkomo twetwe no prison no nkomo next week ya bakeka akoye nim na ka ye ni apostle awie apostle wa ya de papa kire se ye ne fitin ase wo brayo konkomodi no wa fam wa brabom you obi kura no a koje enti se prison ni bi wu a ye de ne mana busuafo anase prison afo na ne kosie no prison afo ne kosie no se bona busuafo amane prison some prison cemetery tumbe sie no hwa prison some hwa we do prison junction hwa you are right the see de ne kwai hankofo no amene mo ne yi I don't know inside the na say prison afo ye bia na be man so amia kosie no yeah omo we de nya daka asem bia
me my experiences are the with that say obi ewu ekusie no na me hu bi da me man hwe me hu bi da okay hu bi da Asem orofo ya ne apostle set boa na etwetwe nkomo no ye nkomo no ewa na de wa follow de wonu wa hu se papa yi wa bre eno tino ye de nkomo twetwe no obra yo kon no ebesi ha na wotwe se ne no me gidie se be na wotwe mienu ho de ye ne no be wiewie wa ya de papa sense nyu obi a ne benya daje na watumi afulu say ya ntufo na amanfo bi enso emfanye nyansa so apostle entino futuo be na de beta ato ne de man ne mabunu etutuasem ni post station okura yensuru ho ofa ho mama ho ye chenwa ne kura de abade kakra wo ho eche wa ebeja every crime is bearable be no ne ade futuo be na de be mam ye che ne nya ho so abere ho ne asem no ena me kan say oman we no ntichire ye no mentumi hu say de ye titi hofo no no mo discipline cheze no mo e wa hwe yie pa anokwasem no omo dwiri ni pa so ho se wo hwe se ade a opnso ye enrei se hospital ho asem ya obura ho kasa titifo no sana no mu ye o titifo no do na omo ko aji omo man okay ko no de beta omo de omo nyaaw but no omo ehwe omo hu si yie na ye nchire man ba e bedru ye so no na sika sem no abrante esi sika sem kwa so a ontwi break ni no so left and right no so ko ni means Osei sua de kan onti won tika sebia na chirosem no so no okay but on fa nya adwuma obekwa asore chese nipa no kwa asore mi wu ayi besie me bi asem bisa no ono eda ne tirim na se ohun Kristo pa de ohun Kristo a onye kwa mo abonten bra na so obo no enti me afutu ne se ene nchire ma no se from se Gen Z as a day no yes I from am dino doso is it from Gen Z Gen Z as a Gen Z ah wo mo no ni answer kitu sir on Sunday obi chira se o want ni Gen Z for no obi chira se o so mo animre o adwen no e holo se dey ndi zero I mean obi chira se o sold them o mo ahwe yie na o mo de brano sa ekode a wa hwe na kodi prisoner ho be kire okay wa hwe yie na kodi prisoner ho be kire bi a wonni because who were prisoner e bu se you kase we nipa wo anokwasem yen kase we nipa ko were prisoner yen mu kura bi ai se nyame odo ni tu nyame so o fa nyame wo prison dia o beto wa mfa nyame na ko were prison so no amfa nyame na brabo no a wo no ha de ko prison hono dia ho be kire okay apostle ho be kire nyame ya domo a na wotwe se ne ye be hwe na ye hu kwakura ye be fa so na ye kwakwa ko wie nkomo twetwe no sanse kamebusa se asode kro e wo prison e force se wo be free nyame ho a Christopher no se wo be kwa asode no e force se wo ko se obi wo nkom fa ho kra enye force okay nyame ya doma next week no e ho nkomo no Muslims no mo efa and Christopher so mo fa but the Christopher no ada no so che Muslim Christopher no bi ho a o mo nkwa asore no won fa okra ya asore no mo so ye dey o mo she get to baby o mo twi o mo wi ni ara no na o da fo no bi so ne na mu o mo hu so de o mo yi ni na nipa no mu wi wa bonten wa che na ko she inza ono o hwena no hopa so o ye ndai no na se si asem tra ka se de mo me anu wi no wa bonten che na no pa police baba so ba bi aba
Exana Babos Yava. Said I call promote you. And so not prison on. Okay, Apostle said, boy, you better say, you better no bonnet and home come more prison. Okay, you better no bonnet home come more prison. Okay, now what you said, okay. I perceive a few film do so prison. I'm not be Apostle, you better say, Apostle, you better say. Okay, or bribe or could you, my dear, any Apostle said, boy, and that you train come more, we prison come more, and what dripper. Now, me baby, Timmy, me partner. One more uncle condemn my Yakukum and your motor. I may practice it. And you next week, my motor. I will hope. The nation's anchor. Prison Como. I will hope. And maybe a few more. I will hope. To me, private now, security and Ponce or Ma, Sir, how only being for our book. Now, say, Uncle Hoda, Yana, our Bontian, so when I wear Bema. It won't be good to cook your and I was a Nusu Yia Sepofra, Unipabia Mompire and Sreda. Namiam Kui prison for an Muraho. Kumuni doing some training was 9. Now you're jailing in 9 years, I bet them 4 years, and to be until in cow radio, so Omunim baby. And one frame of a show pa, no way in an help, may I do more baby say, of a Akuram could date you, we need 18. Oh. Na do so ande ma be sha o we say amam condition bia yesi me twa 9 years they say me twa for akafa na sem na mo botu a certain level say weather for na omo fa na no pa no na mo no mo suma na kakra kanti e ma ni fili kakra say ase won sheda nka we ntia bia bibi be wo wa bi bibi be wo wa bi bi wa gujim na do no na mo ma ho ada 9 years do kasa already si yente ne nka biem akwahye fie kurofofuro ni wow ya kuro no bonte su ni bi anto wonka sanya ne ya chiwo ninzi ya si ya jeri na mpokura achire ne ewu se ya do ko ha oda ha wo he nipa nto wonka biem adofo ofansi na etiwo na obi nimba bia wo na obi kura kasa se bi wo gada bibi mpo di abebo inya de wura ho na obi bia asizi anokwasem o na wo kura na wo kofere obi a eye wani wu se okochim di se dia me da mu dunya fon kwa nya safo na abesem che o maame no papa bi na wo freso mro bibi ni ti maame no papa ni bi asa because ebe ye wani wu se wo frɛ me wo fa se na atumi o ebe me ni wu se me frɛ se ya wa bi abani o ne ebe yansam de be hye mo ya to wa 9 years no hume na ya wa adwene se makodi aburukyire ndi kuro ni mu kode ya na kuro wudu ne kwan ano ano abo mu ase so saranda e je se wa ho odi nyina asa ise wo hye ho mra ase edu ye konvuo oye wahino soja vuo kuro no so obi akomu bi se kuro no esan timi de onipa watoto na kwan yiye ko wura ho enian so ade timi de nipa ko wura ho menteme ho ase timi de nipa ko wura ho abufuo ne kokko etimi de nipa ko dua se kuro ni mu na envie da no so 9 years o sa aburu kire ho e wo so wotena wa anso beba no onkura ne ma nunkwa ne kantra wo koso a umfa japade bi ama we see years no kwa na ya baby ayemfie dunia de 9 years ko kan wo se ko spend ne ba bi se no ye wa hakura ye wa asumdie mbu ne da se emfa ye ba sire nuan mo mutie na mo abontene se kuru ni mu ko nye de kura wo koso a wo mpa untimi mfa wo niema enko ho kura untimi mfa wo tv enko ho kura untimi mfa wo radio enko ho timi ha da ho kura untimi ha da wo ba bi o mbetro se da na da kura wo da wo nje mu sa na ade ache kura da bia wa no hwe obi to nipa kura hu mabo na zo so obeje mu anadwo no a na ne die ya atakumi bia wo sa atebia ni mu sa bi na ye au nyame nhira ya asemo kuro ni mu nani o ya ye nya ye o sei na ntumi ntani biem etumba na wanka ntuma stroke betima cho because wo nipa da efom sa we kura dem se ho ye gentle kakra mo ni asen zo be ka sa akono esi mi wura kumazi prisons no ni yeso mo na ma me na nipa 15 bi akwa ade yaketuwa bi ase te se bi ati no na 15 ni ye shozi ye na nkyere we na fa omo ahyehe no omo aboma no na me se ya be ma ade ate wo so de ka ho mo ka bo be bo ni go mbebre ndi aye se ya nya ntwenkyina na ya wo da wunjem za be 12 hours obechine ni o fie kura wura fi mo aye so kura na muntum kura kwache za ade ye didi ni be ya edidi ye ne bebre na police panyin bi ka kyerem se anopa se ye bi o mo pono no a
usunsum nye dene na okobi o matumi twa hewu heat no omanya cases atu weather for mbani for matwa ahwe ba kukuwi hospital ba kudo mbo nsu no sole heat na na bia no pa heat ne pampan na ba wo so no so munye duru nim nia wo ya cream on sole enso nipa ne dem aya semu aya sere awurade asere musuo ne esan se ohia ya wo ntwam se be kokuru mu opa agodi one day mbo wo de wo de ni wo de ye kan wo mfa na asumdie hu hia enkwa hia papa wo de oba wo do bo samsem be ba be ha ya boka de ye fa ye ka ye mpa asem bia ni kokuru ni mutana yawo ahomete na ya asem sebe okay ahomete enunti no da bia ya na mebro hu prosini ya jeni no condemn prosini obo majo atu no na ye ka sa asem wo ya me kan no na mebro hwa na ko woni fa hudi o ne kosi sei orofo CP fertilizer no nananum akuafo de ye adwuma pa na nananum akuafo de ye bebo mo ba susan se o madawroma ene ete ba bi enya aduane edie nananum akuafo a na aduane die nyina ba wiem die pa dia na ye OCP fertilizer ena nananum akuafo de susu onfudie na se a orofo abesunya so yo yenya ahoden kasa yo eno tise pa baso bodie bi pa dia bo pa dia yeyi nananum akuafo firi mu a odofo enye yi kura na o maduadua mu ahu se hwe OCP fertilizer na bebo mama mo mfudie no atumi aso doso no matena bribra eno ti no omone OCP Ghana Limited anya yonkofa wo ma omo fertilizer anu onam anu ohyepa eno ni OCP fertilizer no for die na wudua yenko agrukamika ho uko asupe OCP fertilizer ombe kyerɛwo kwan abefa so na de so mfudie na se OCP fertilizer bibi mema nyina na omo ena edi hene e wo fertilizer to mu for yemfrɛ omo 0345909437 0345909437 OCP fertilizer ena mekanfo na me de ama tago heba Mr and capsules of frawo na tago heba Mr and capsules me kan kyerɛw se infections no habo adwere pa for yenum bi wate e beboa ama nwoma akonkan pa akenka no wo fom na chese libido no wo fom low say you ba so ye bema yenom tago heba Mr and capsules for bema kwate ne ntimi mmerem yewu da bi ewu we andi mo ye mmerewu for se brem kra no na ye dendenden a ehye ana edwo ma no mpesa akwa ekogu oni mu asesan se saa kwan no wo kɔ saa kon no wo kɔ ugina mema nem engugu mema ni mu ase wate petago heba mission capsules ni bi bobo bi twitwa bi na fa gina na so pa orofo se petago ni bi ton ato na yatumi ade yatu ya de ase pa de a baby aton nduru nyina da yenko yibenya bi ato 0243228296 0243228296 tago heba mission and capsules and I make come for nam de amount omna samoa yeah. Yakwe de na yenche tie for vera shito bebia obi enche ya futu sam de obi ampa ho na memo de prison ho no enye obi ade na e mareho okay me enye obi ade na e mareho obi o deserve say se woko be twina so because ya o hwe de nipa bia ye obi ne yere ne ma na o hwe ne jail de amana ya na ahomte omo dem bebia yin krofo bi afiri wiase o okay me kai papa bia men kai busuafo ya no kwa oye elder na bibisa o Methodist stadium o ono ankasa no faase yaw e kire nkrofo se omo ofa no sika e won ho nto omo mbra ya omo bo papa ni to ya wow ono ankasa no faase na ye ne sawo Kasa ni pa o chan wiase. Dabi sa ono no kire nkrofo nsem wo fa because no imse ni wiase na wo fa si be na wo si ne diamond no mu susu se imse okoji sika bi eto omu kura ba na according to story ne kire se obi e ne prona akronfo no ne dem wo dada papa no tina na me kacho se de onu didie no ana de oben na ana edu me bi asuro no anokwase because me am na mabonte me de na papa no wanya kwan akọ ne bedroom you better call tip of number say sa omuku papa ne papa no kura say ono ankasa no fast papa ne say sika na mo ka ne bi ni dem a emu ma so sika say ana me wadanti mo nyi na mo nko da enam se de wo fie ona ton no wo fa na mo munti
ohia sika o ma chen kora wo trim now according to Neyere and narrative story now ma make a see yes ma men pass ma min so compare say the ma men te an say pow kunu ba ni kunu da mojame ye ko mu no ye che nkrofo no na e ono ana ofa se ona nete wow ya sa ni pa we okoda mu ame ade na so ye mobo ye nwa ba ya sata na e wono ho aya 7 preduasa obi akwala asebe wode ne tifiefie kasem ya jeje wo so 7 preduasa ba enwa ba ni kun wa brochire wasifie ne enwa ba itim akoda wafa ne ofio se wo na ye ba ma hwefie ho akorai sebe obey de ne baba akope ode ne ko suku ene ko ka wo ne enwa ba ofie okunu de ne shankrem sebe nim so wo afia ba kama okunu sa akoda wo ye jelina de oye ho de ye no ne sa ne ya Kevin de toujours me femme obey ya femme obey it is obi ko condemn na wo to nyum pon to wiasa ra wo num nyina e menye masem ne mmu be obi wo a na sem a enti wo ko condemn no ana na sem nti a okọ jail no ya du me bia na mu owerem twanto so sa ni pande ye kwa kokun te sebe agya mempa me ho asem de bia ya ni mo ya sa nyum na che batutie history na tie story na hutimi su areho sha se meni mo ho hwe na so de atem so du tam e kun ni wie ye ansa na nipa odi bo ne beka se munya no na ye mia sata na de ko en na ya areho sam na mu manye de sa de mi kan ta kum de je me enya me ya e wo kwan bi so because unim de on said de etuo na takum ekum egbo ma adwoa no me takum se asem na nyame ye anyame enhame o deserve se sa na eba edu me bi won ma nya ban oteso edu me bi enhwe o story no de okoye ya wodam eno na ya ye ntakrenwe ya me tie na 7 preduasa amanfo so le mu twa no di atem kankan kwasa asemi 7 preduasa ya me kan bi me ntime baabi anokwasem etu wan wo chi kaka aso hwe wachi na hwe se be adwuma kuta na hwe wakansum na hwe nipa edi wachi sentime de me ko kan se ho ba asem a menya no yiye bi eno ne yetufu ayen hwe eno be na anu se me nam ye bro no so ohiani wa mobro bi babi wote moto so no asola gina so na wapeja wasola gina so no wapeja ya wote ani mo na hwe kwan bi ayen nwan pragiafo ebi drive saka na wo ka chezo na wasan hujaw ya san nipa wi so konya asem a esese ya oye omobo tinano me resa na mzoi yennuanom sabia sikafo o mokure mu obi abanu anadwo brent se wasola gina moto so apeja ni mu ha na koye sajo sika ni ba won ni fie kwa wona ya to no uhuri kura hu fie ho na ba no pi te du time se ya na yetufo a yenhwe nipa me de bia makasa asemu se ade de wo ko prison no yenhwe no na unya asem a obi aka bia boawo sente sa na ehwem na ya wakọ rape akola watwe sika kokum obi hwe na no maami ene sebe na ba no ma wo ye de wo be ware ya papa ya hwew style bia bi na watimi no maame na obezu watimi no obai akukunu papa iba ode ne ba fio aware mo sa chinsam ne kon eno no me de bia me kase sa akwala no nyame ene ma ne gya of adansidie because obi a yechi mo kwa akwa de na onya adwen bi se yesu mo achi mo kwa kosi no wo mo mfa okoni dikan de ne koni dikan se ete o mo twi se o yese no ya ne koni yese no anto ti no mo se ne koni mabu nyame no no sa de blocks sa hwehwe na ni ti so ni nyina akwa ya wu na hwe ayina ahom to tie story na o mu wie no mu mienu na agya no se omo okwa akofa rubber de na ba behim yaw na nkade we suma we kenya ba ko na ko na ba ko agina ho anyame ne ya omo nyina ko se omo kofa rubber de na ba behim okọ ya pe no sori na odwane ko wia efie bim yaw san krofo e maami we ne bai yaw ne ya hihye omo se ya Kevin wo de to so menya ndai yaw wo de to so menya ndai and there is a time I ye tufo a yen hwe di pa ba no boni a wadi no enwum na woto no enye no na me be mmobo ne mo wasem no wakumobi ye do ko ye ene ye hwe
it will be ampa ye ko bon foreign school and ye ko kuna what to say ani pasumasi they was sit here the day de mi anka se me di wan nanso abasa ya woni de odi arewo ma na ya na eboa iti ye besre ya papa ya bekasa na emomu no se ye jeli obi ye kokum obi na wo to nwom ne adade ya ho de enka me coat na kam shirt na mo ye nhwe dwumadie na wudi ye no se eso ba mfaso a ana asotwe no esese ye de ma sa ya ye nye nsa ne enko enim. Okay, enuti ena eyo bra eyo kon orofo a prison komo ene ye ne apostle said boa etwetwen ye okopiem ewo ho de ne de ne ko ye eno so ye komo bia u follow ya ka utimi eti ho asembi okoto Ghana mpanifo bebre o ha na obubu bi fam Asem okoto Ghana fo mpanifo okoto Ghana mpanifo na ya o ye kai kana Ghana ni pani odem sika ye nyina dia ye cake aye che nkaka nko afa kosi dan wamwa nko adu bonkum ni fa nyina afa ya me tuwe se pempe me ne mere ne me ma ye kodia ye kobuada na ya chewa ayaw wo ko akoto no ho de so sa bo no ho yango to ko ya 0551 o ya no sinani so canvas can wo ba sanya gwafo okura me ya bo 0551 0548 Hello. Ye Peter nie. We Peter nie breloko. Okay. Ofu papa no abeka sempa. Ano kwasem. Ayre ho. Ba ki ni nipa na aba no. Sese wo hu nipa bi so a. Sese yin na o man ye ware ho. Ti sese wo tu na se wo da wo ba bi so na anwo be sa be gira wo so. Aga ji sika bo tu. Na ya me a do ne a kina kotum. Ni ekokum onu tu bi no to sa anyu ya. Sese man ye ware ho. Enti boni na do so. Enti ku wo a Okay, 0551 now 31 0548 now 31 Hello. Yeah. My so blue. Man of the can Asem Mpe coming with you. I can pay. Okay. Next back. Ofojo. Me too. Assembly ya onse Rusi assembly na work no. Eya one sham no menya be 18 years. Iwo tama ni ekuku mama for example yeku no ekufu yeku no. Afifa wuku wo mo. Demo prison na na da na nyo munya na tembu a o manya asem. So ya no kra me dia mfa ncho me ko Nigeria no bi dia asem tum so ma me ko da sel. Na sel da kra na me da be 5 days no me hu se ababo ni mo ye dey. After we draw, after we draw, after we take it, after we be you. Now you have some cases. Now you say, "Ben, I want you to cry me them crano." Now she is kaga crano. Me brano be ado so mempa. It me catch them in this time. Me chini for cry. Me the magic channel study. And now my education was panko ase them no. That's how can that police in when you have some. Of course you will say you have some kutwa. If you move here to your home, and now brabo you will not be. It will be a friend to vote. Study or matter more kind of. You want send to a walk them more. I told them you poor, you cool. It is a man, no. She must have seen no. No. Okay, Asem. Asem. Oso ba ni adana nempa. I was wondering you. Ka ke dana de ko ne wei. Yaw. Okay. Hello. Baby afrefre wudi. No, you too. Yeah, that's in the name or how be one. The cat and yeah, and I'm okay. Anyway, everyone to do a one ever. Then I be an any damage to say the brand making about the channel. The cat I cried, dear, and I mean, she be coming on the thing. The dear or what? Okay. Yena abrante we afutuo no so na yemfa dwumade ni nyina amra na yi wo se sonson ho na we nya asem. Okay. Hello. Mbawa so good evening. My you so buruba bi afrefre wudi. O je ko fa me ko ha me because my think I would ani yakwe ya ben kama abdala me ka safin kawe. Okay. Kama se man ni je ko Sompa na nema buto Mira, say, Obia, Nana, some assembly as the kind of
ye kukuna na ha me na nye obi a wodi boni okay e wodi boni je e boni be kum boni efo ano kwasem nti ye nyina ye me de bia mbom pa se president ye anasa abayama ne die onyi me from obi a wo ho bo sampa ye no so because ye say me uda gampu mu kro e se wa ko da prison ya no kam no pia mo mbon. Okay, ahana yede enne wuku right. Yede dwumade no enyina bese Sompa Asem Mpe Nipa no a medical ka atwo se asisi semapo menteme ho ase fa beda Sompa Asem Mpe Nipa ye bebo apa na Sompa Asem Mpe Nipa no se opese ye kwawmu a ye numbers no enso na ye bebobo e dia ma no Kevin wo dia toso ye mba no fa toso mame ne nimitrim sa 0509 438 84 484 0509 438 484 and now 0245 759 488 0245 759 488 when ma Sompa Asem Mpe Nipa o se yenko mo a obefre na producers so afawo na yetumi aboa kwani ansa nyina so fosu Aboagye me na pamfo yakra mo yekọ long time